Jusqu'à l'extrême regard, poésie première partie. Suis en amour avec le jour qui passe près de ma fenêtre par-dessus ma chair ruisselante d'avenir sous un amoncellement de gestes fous que l'histoire raconte pour bercer la petite fille. Suis en amour avec la nuit qui passe près de mon lit dans les hauts fonds de mon âme parmi les spasmes et tous ces bruits arrachés au plaisir d'être là comme un fruit dans son nectar. Suis en amour avec les mots d'amour près de la vie comme des semences d'éternité devant toi comme quelqu'un qui attend que la nuit soit consommée en attendant que tu sois là, l'âme à nu en plein cœur du rire envoyé dans tous les sens débridé par les mots écrits comme ça en plein jour en pleine nuit alors que les cœurs s'entrechoquent à travers les ondes provoquent des signes amourachés tendres. Comment résister aux mots désordonnés sans faux plis des mots qui provoquent la rencontre, l'amitié, la vie jusqu'au bord du risque, le risque de perdre son âme dans l'âme de l'autre, cet autre soi-même accordé à la vie, ses rythmes, ses accords à travers les saisons provoquant une provocation d'images chauffées à blanc pour le bonheur de l'instant. Comment résister aux heures arrogantes, ce trajet de l'esprit en voyage sur les sens quand le regard touche les courbes brûlantes du délire, quand la main vient se poser sur le cri, un silence dérobé à l'envie d'être là jusqu'au bout parmi les feux de la nuit, ce parcours du silence de ton âme secrète s'abreuva. La source de nos avenues intimes jusqu'au tréfonds de nos corps lancinant comme un puits si profond d'où surgissent les vertiges du matin, ces accords sur la portée du cœur à n'en plus finir. L'amour se consume à travers une nuée de caresses étonnées, les doigts du ciel effleurent le sanctuaire de la folle amante gonflée dans la poitrine du vent et d'inutiles colères se heurtent aux douleurs des griffes emprisonnées dans les veines du temps, les lèvres s'habituent au désir quand la crudité soufflées inondent l'espace jusqu'à l'épuisement des gestes cernés, les images passent, l'amour délire, le temps. Mon frère vient d'arriver avec en poche le poids de ma fragilité déposé au pied de la tendresse parfois emportée par le vent du large, ces milliers de petits papiers accrochés au fil des jours et du printemps venu rateler ces émotions éparpillées sur le gazon dans la prison du désir. Je tue les heures une à une sans blesser les instants de l'espace amoureux, sans piétiner les sourires, sans mélanger la couleur des gris trop gris, sans mourir sous le toit indigné par la caresse des jours, sans suivre le cours du rêve inachevé des lendemains avides de temps. À même cette prison j'habitue mes mots au délire pour contrôler les enchantements, pour nager dans les attentes trop vives. Oui, je rêve que je ne rêve pas dans le délire de tes nuits, dans la conscience du jour, cette envie de calorer tes arcs-en-ciel aux prises avec les nuages, assises sous le chêne à brouter des impatiences dans la gueule du temps, ce temps empanaché d'étoiles, de fils d'araignée, quand la voix cherche les contours d'une présence pour la suite du jour. Ma vie se berce au creux de la mémoire d'un amour retrouvé comme un mystère entre les seins affolés par une nuée d'interdits, en proie aux fièvres. Mes rêves glissent sous le poids de la démesure sur les rives chaudes et parfumées du sommeil, quand mes pores se tordent dans la nuit peuplée de sueur, de doux désirs entr'ouverts entre le souffle et les ongles. Les bouche lasse se cueille devant la lune éclose. Demain est toujours un autre jour qui nous suit pas à pas dans les décombres de la nuit, ses rêves immobiles sous l'oreiller poursuivis dans le plein des silences qui charrient à distance les feux de l'âme, cette distance que l'œil inonde pour nettoyer les passions refoulées dans les abîmes d'un poème qui ne veut pas se taire, un poème à la mesure du cœur aiguisé par la lenteur des heures, à bout de cris à l'approche de ton corps nu. Ma chère goutte tes fièvres de la courbe de tes rêves à la pointe du vertige, et l'ivresse de mes lèvres déclenche le délire, cette sauvage volupté quand mon souffle te parcourt satiné, se cambre ta raison sous mes doigts agités sans rancune de laisser échapper ce mouvement ondulé, cette vague comme un spasme au bout du cri. L'amour veille dans le silence advenu, ce silence ému par le vertige des jours, jours de peur, jours des alentours, des faits, jours qui parlent tout bas, jours évidés d'essence, jours dans la descente du jour, long cortège des jours abandonnés à leurs songes. Ce jour n'en peut plus de dormir si tard dans son lit, cette âme qui dort tout bonnement dans sa nuit, un peine de nuit accrochée à la vie, quand la vie se mesure à nos pas piétinés, quand la vie nous rassure dans le délire des ombres de toutes ses coutures. Elle craque dans la charpie des heures, s'effiloche en petite rivière nocturne, se rabat dans la dorure d'un soleil emprisonné dans un espace trop étroit, un espace de temps trop vieux que
La main pose sur la détresse du jour, le soleil me joue des tours, projette dans mon regard les jours étourdis par de trop grandes extases, accrochés au clou de mon âme en attente du prochain soir, violacé par une fenêtre du cœur, gémissent des musiques, des gestes interrompus dans ce piège, adossé au réveil. Tu peux toujours croquer quelques mots pour déjeuner, pour accrocher les soucis dans l'œil figé du temps qu'il fait dehors, les branches tendues aux quatre vents quand un grand vent souffla sur la peau de l'automne. Elle prit la fuite et une chemise au hasard en parlant de rentrer dans un portrait de famille, sans parlure, sans ambiance, puis revint ranger cette randonnée là où elle l'avait laissée, juste sous le ciel étoilé de son lit. Elle rêvait tout simplement, suite de nuits que l'amour embrasse de toute éternité, pourchassée par le crime de n'être pas assouvi, quand le souffle brusquement s'arrête dans le regard plongé au cœur d'un arbre d'automne, comme une bête blessée fouettée par le vent et toutes ces feuilles qui gisent sur le sol défait, vive mémoire emportée par les rafales du temps. Il pleut des joies dans mes yeux, des arcs-en-ciel sur mes épaules, des délires crachés par la mer, ramassés par une vague silencieuse à la lumière d'un vieux rêve taillé sur mesure. Il pleut des odeurs de cheminée à l'image des hautes forêts, des murmures échappés du rire qui bouscule mon espace intime pour tuer la peur, ces durs reflets connectés à l'amour aux cordes des guitares celles trempés dans l'acier de l'aujourd'hui. Les lendemains paralysent le retour de quelques larmes appuyées sur les murs des maisons de novembre, que viennent les musiques à pleine main sur la portée du cœur, dans les sillons du jour, accordés au plaisir d'être enfin dans la blancheur de l'être. Le cœur cultive un rêve abandonné dans les couloirs de la nuit, parmi les angles et les assauts du regard venu exploreur, les fractures de l'âme, ces traces fragiles qu'un silence inonde, froid comme un hiver. Le bonheur se cherche un abri dans le bleuté des nuits, porte le vague souvenir d'une main affolée comme une caresse sur l'éveil du jour, en attendant une brassée de cœurs flottants. L'amour et ses trouvailles ont rendu la brise à l'hiver. Côté cœur, y a rien de neuf à part le feu qui ronge ma langue quand les jours se cachent dans l'ombre. Y a rien de neuf au bout du jour quand les images s'ensablent dans ma mémoire, que les nuits brûlent sous ma peau. Y a rien de neuf au bout de la semaine à parler bruit, les graffitis, mes pieds en tête au bout de la rue. Y a rien de neuf au bout du cœur à part tes yeux, à part tes rêves pour caresser le bout de ma vie. Quand tes musiques folles m'écoutent trop longtemps, j'ai envie de faire trembler le jour qui se promène dans ma nuit, d'envoyer mon âme en voyage pour la faire durer, de chatouiller le soleil en faisant ma valise, d'écrire des mots d'avance en cas de panne, te parler au creux de mes phrases, te chuchoter mes souvenirs ramassés en petits paquets d'émotions à travers la buée de mes espérances et la poussière des routes. Je m'abandonne dans un respire. Derrière les montagnes on aperçoit des regards vagues de ça et là entre les arbres, comme des sourires prolongés jusqu'au fait de l'âme. On aperçoit dans le tard des nuits quelques espaces de tendresse pour étouffer l'ennui, quand le cœur fauve vient s'échouer aux abords des yeux ensablés par de trop longues heures d'attente. Les jours nous regardent dormir entre les branches dans la cambrure du geste apparenté à l'infini des mesures. Ce temps passé tout contre vous enjolive les anciens printemps demeurés soudainement muets par tant de grands vents. Quand le destin fait rage, le corps comme un oiseau partage les tempêtes sur le chemin pavé de mots d'ardeur arrachés à l'histoire, comme une brise roucoulante venue s'échouer dans le cou de l'aube. Le corps transperce les nuages de mon âme et la chair de l'image qu'au loin je contemple, tout près pour étancher la soif, pour apprivoiser les battement du cœur dans l'instant. Symbole copyright édition en marge et Huguette Bertrand, dépôt légal / mai 1997, 70 p. Bibliothèque nationale du Québec, Bibliothèque nationale du Canada, ISBN 2-92118-14-0, tout droit réservé jusqu'à l'extrême. Regard poésie de Huguette Bertrand. Deuxième partie. Déchirée par les départs toujours présents, la douleur s'apaise quand le souffle rejoint le geste. Ce battement de vie à même ton âme greffée à la mienne, coincée entre l'espace et le temps. Mes mots en se taisant crient à tue-tête dans ce rêve sorti tout droit des nus habitats du cœur, devenu oxygène à travers une verrière
L'univers s'incline à genoux sur la nuit allongée sur les paumes du quotidien. Une femme de connivence avec le bonheur s'abandonne dans un fou rire, pose délicate comme un fruit incandescent qui enrobe les désirs venus valser sur ces nuits apprivoisées. Une femme moulée dans ses parures pour une fête empirique transparente parfumée, visitée par les saisons, inscrite au calendrier, revue et corrigée par le mouvement perpétuel de la tendresse. On imagine aussi les mains déployées d'un homme à plaisir venu raser ce rêve dans le jus d'essence devant une bière enivrée d'illusions. Quand le temps forge des douleurs sous nos pieds désarmés, échange l'amour contre la mort, ces pitiés naissantes au bord des lèvres pour inquiéter nos nuits. Quand la vie m'étire à n'en plus finir, j'étire l'avenir jusqu'à demain, j'étire demain pour en finir avec l'avenir, j'étire mes mots pour allonger le verbe, je m'étire dans mon verbe pour conjuguer le désir à l'être et n'être plus que l'étirement d'un désir sur une distance allongée posée sur le temps, un temps étiré par le hasard d'une rencontre, une rencontre qui s'étire sur le devenir comme si demain n'existait pas. Pour en finir, le verbe me plonge dans ce désir de l'être en son devenir, juste un peu plus de vie pour prendre l'amour par le goût. Quand le goût a le goût d'aller dormir près de la nuit, cette nuit qui veille sur l'amour comme une vieille amante échevelée au goût du jour, pas trop tannée, juste encore en vie pour goûter aux nuits échevelées par l'amour. Elle est venue, elle était peut-être déjà là, debout en pyjama sur son destin dans sa chambre virginale, appuyée sur un d'égout en attendant la conquête des seins, des reins et autres viscères, dépliant sa nuit sur le cœur, engluée dans son imagerie. Finalement elle est peut-être venue, mais je n'y étais pas. Devant les jours de banlieue, le temps s'attriste, ces îles roses à l'intimité fragile, îles boiteuses à des années-lumière, îles poisseuses dans le varech des regards, îles érigées à la gloire de l'éphémère, îles savantes pour dérouter le mouvement des foules, îles languissants comme des pluies, îles mortes déclarées sans avenue, îles ennuyeuses remplies de crépuscule, îles éclatées en plein visage de la vie. Vous avez dit amour quand on vous aperçoit aujourd'hui plongé dans un bain de tendresse pour s'évanouir les mercredis oubliés. Vous écrivez amour sur le bout d'une table entre deux feuilles grises de colères, et vos gestes dévastés par de trop longues heures se gravent enfin sur la chair de l'autre, votre cœur démesuré, et vous buvez l'amour quand le corps presse la détente comme au premier jour. En cette mi-temps de février, je bois à la source de vos mots délivrés temporaires quand la vague soupire, quand le corps n'en peut plus de vous regarder dans l'embrasure des montagnes à travers le songe de vos regards venus si près de toucher l'indécence, se velouter du cœur jusqu'au vacillement des sens, déboutonné jusqu'à l'os. C'est de l'amour dans le concentré des jours quand l'impuissance du geste s'étire à n'en plus finir pour espacer les désirs qui se heurtent aux vives absences. C'est de l'amour comme un fruit arraché haut et court à l'automne, un fruit d'hiver mûri à même les délicaresses quand le printemps s'allume allègrement aux abords de l'été. Qu'avons-nous à dérober ces gestes qui ne craignent plus la pudeur d'embrasser le poète dans les eaux grouillantes du délire, ni même de tremper nos doigts dans le suc de l'amour comme une rosée sur le bonheur d'être assouvi par de tendres ébats, ce repas que le cœur attend. Évaïdement à travers la bruine des jours, ce doux mensonge pour un monde inventé par la blessure de ne pouvoir aimer à n'en plus finir. Quand il fait trop nuit, un nouveau regard vient border mes rêves abandonnés sur le rivage qu'une simple lueur vient consteller. Mémoire de la main qui effleure la mémoire, mémoire des yeux qui arpentent la nuit, mémoire de la nuit qui parfume l'ennui. Une flamme ardente vient chanter sous ma lampe désert sauvage, accompagné de petites ronflettes hallucinées. Ne pillez plus ces nouveaux jours quand le soleil verse son or sur nos chairs attendries par l'âge des pierres, quand nos yeux pavoisent devant ce rêve emmitouflé dans un rayon de lune, quand le galbe soyeusement apprivoisé cherche les contours de la main qui effleure sous l'écorce de nos vies. Le temps est à l'œuvre, sculpte dans cette argile des lumières frêles que les mots épuisent. Aux confins de la mémoire surgissent alors des amours effrontés dans la savane de nos âmes. Des loups s'y promènent avec un goût de représailles à portée de hurlements, étrangeté qui ressemble à une vocation jusque-là étendue sur une plage devant une mer de naufrages, de cris douteux. En vérité, c'est de toi cette senteur du jardin jusqu'à l'extrême regard incendiaire à la poursuite des pécheurs et des pluies venues. Encore toi, ce pays sans avenue que l'on transporte en soi dans la terre fertile du désir. Toujours toi à la cadence des jours blottis
Entre chaque phrase sans mesure comme une certitude du présent, l'hiver ne pensait pas qu'il était rendu là où il était sous une pluie de glaçons barbares venus blesser la conscience des arbres nus, leurs bras ballants comme chômeurs sans cause et pour cause. L'hiver venu a dérapé sur sa neige fondante à la dérive sur la noire habitude de nos gestes gelés encore tout chaud. Mon jour incendié par l'abondance du rêve sème dans les sillons de l'amour un visage habité de réel immense, une gueule à désir flanqué d'un sourire limité par la séduction d'un regard efficace, une peau de sable fin arrachée aux plages entre des pieds acrobates. Un vertige se répand sur le droit fil funambule, les yeux assoupis dans une vague d'espoir retourne au rivage. Cette écume de l'émoi dérive des jours insensés vers l'abîme des tendresses où le galbe rocheux s'étale sur la surface des eaux dans l'ébène du soir d'un enfant infini projeté dans le regard de l'aube. Ce corps inouï emprisonne le soleil dans un doute que supporte mal le ciel blafard, ciel de tous les regards portés sur la chose, ciel enculé par des évidences, semences du ciel dans le ventre du passé, enfant éventré dans les décharges du ciel, ciel baisé en silence par des nuits épousées, ciel de vie détrempé dans la sueur des jours de feu de sang. Le ciel me désire après main combat, le cœur essoufflé s'endort ensoleillé, porte en moi ce plaisir de brûler dans l'ombre. Ces seules lignes décochées sur la cible ressemblent à une coïncidence quand la raison perd la tête, poser un timbre de voix sur le mot, envoyer cette bizarrerie au hasard comme un mot d'amour à la mer assoupie. Des fragments d'été brûlent sous la peau comme une promesse aux herbes folles dans un corps à corps avec les étoiles, lent mouvement incliné sur l'âme affamée suspendue sur un mur de glace dans lequel résonne un cri d'enfant assassiné par de trop longues années. Où veux-tu que je dépose mes caresses lorsque la lune est rouge, lorsque mon cri échevelé vient te dire que l'amour fermente sous le lichen, lorsque tu danses près d'un gouffre de lumière, lorsque tu marches sur des plages garnies d'apothéoses et de galets hors saison, lorsque la mer me confie son silence, me propose ses regrets comme la terre ses alarmes, lorsque tu ruisselles sous l'écorce de tes nuits inventées, lorsque je traverse le pont de tes rires téméraires, lorsqu'enfin nos mains fleurissent sous un grand pin argenté dans les chairs roses du ciel, une lune magique pose sous le regard des jours irrités par la rage des heures folles, heures de plomb à l'épaule, heures des portes battantes, heures tranchées dans le sens du cadavre, heures lacérées par les visages fuyants, heures déshabillées dans un respire, heures qui se bousculent à la porte des foules, heures bleues, heures grises comme des pierres étraglent les vives douleurs des heures incendiées, heures fragiles et nues dans les chairs roses du ciel. Votre folie m'habille comme un gant si près de la lumière, si près des heures libérées par la foudre de vos rires en relief sur mes mots éventrés par les silences, les oubliances que je suis à même ce jour imprégné d'alliances d'enfance étalées sur mes crépuscules, ce foutu mensonger, les écluses fragiles dans le regard de l'aube quand mes mains s'abandonnent au vertige des mots devant ce phare absent, devant l'image rebelle d'une nuit furieuse pluvieuse. Au passage les baisers creusent des habitudes, au hasard des fatigues lèchent le destin étroit d'un visage oublié dans le givre des heures, visage abandonné sous le doux regard d'une étoile lointaine quand la fête déjoue les ruses d'un soir exténué. Une promesse de chair odorante provoque des printemps délurés, des échanges de rêves effrontés derrière une foule triste, essuie gestes et marées sur les visages à portée de l'esclave. Sur ma page des mots ondulés me respire jusqu'au sein du rêve, me ramène au cœur des choses à travers le cristallin de l'âme, ses ébats dans la chaleur des sexes poétiques. Évanouis comme des mystères déraisonnables, un cheptel de mots avance lentement vers l'écrin fertile de mes pensées en meuglant des souvenirs désespérés. Sous le dernier quartier d'une lune d'hiver, ce brasier du cœur brûle les ailes d'un horizon étonné, invente des poursuites dans la brousse des prunelles des déesses éplorées, femmes de bois, fibres de terre, de sang trop mûr, assises sur l'humus des âges sacrés, fiançailles englouties dans un bleu éternel frémissante. Elle reconnaît les cris comme une exaltation secrète de la source, ces passions qu'elle boit à même la bouche des échos rythmés des instants convertis à l'être autrefois bafoué sans mémoire, rejette par ses paumes entr'ouvertes la raison trébuchante qu'aucune fois ne peut atteindre. Dans l'aube assassinée il fait jaune feu dehors à travers les arbres déchus et mauve devant ce jour poudré d'indifférence, égaré dans le vin de l'aube, enivré comme un rendez-vous avec la mémoire. Ce feu à côté de moi me projette dans le plein des chose à écrire tranquillement, demain me lira, apaisera le fer à 23 heures pile, mais comment en être sûr?
Une mémoire constellée glane les langues assoiffées, mystère des mots sanctifiés par le poète sous l'emprise d'un verre offert pour évaporer les désirs inconscients de l'être dévorante, faille engorgée de désirs décapsulés bu jusqu'à la lie au cœur de l'essentiel. Le silence mijote des réponses condamnées à éblouir les peurs à hauteur du vrai en ce jour dessiné inévitable aux aguets, rage folle des amours punitifs, doux labeur de questions pour nos âmes affamées, rage folle des amours. Démembrés par les jours indomptés d'un cœur fauve, insondable rage folle des amours déchiquetés, ensevelis sous les bruits de nos pas, inévitable rage folle des amours libertaires, abandonnée dans un cri. Cette femme désertique apprend en silence, mais le silence ne lui répond pas, elle se chuchote les mots amoureux du temps, répand ses cris en rafale sur des tissus brodés d'étoiles, retenant la pluie d'un visage abruti. Elle rêve au doux gémissement amarré au quai d'un grand lit sème sur des pierres les fines herbes de son cœur éclaté, abandonné devant un soleil trop pur. La joie s'écrira peu à peu sur le blanc de l'âme imaginée, trop grise que les couleurs transporteront sur les ailes du vent. Le meilleur s'en vient. Symbole copyright édition en marge et Huguette Bertrand, dépôt légal / mai 1997, 70 p. Bibliothèque nationale du Québec, Bibliothèque nationale du Canada, ISBN 2-92118-14-0, tout droit réservé. Version HTML de ce recueil sur le site de la Bibliothèque nationale du Canada, 1997, http://collection.nlc-bienci.ca/100/20/30/Huguette-jusqu'à/regard.html. Site personnel de l'auteur / The Author's Personal Website, espace poétique de Huguette Bertrand, http://www.espacepoétique.com. Plan du site / map site, http://www.espacepoétique.com/pod/map.html. courriel / email huguettebertrand@videotron.ca. End of the project Gutenberg ebook jusqu'à l'extrême regard, poésie updated editions will replace the previous one, the all editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by US copyright law means that no one owns a United States copyright in these works, so the Foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalty. Special rule, set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg symbol. Marque commerciale électronique works to protect the Project Gutenberg symbol. Marque commerciale concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an ebook, except by following the terms of the trademark license, including paying royalty for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copy of this ebook, complying with the trademark license is very easy. You may use this ebook for nearly any purpose such as creation of derivative works, report, performance and research. Project Gutenberg ebooks may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with ebooks not protected by US copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, full license. The full Project Gutenberg license. Please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg symbol. Marque commerciale. Mission of promoting the free distribution of electronic works, by using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg. You agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg symbol. Marque commerciale. Licence available with this file or online at www.gutenberg.org/licence. Section 1.
General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Symbol Marque Commerciale Electronic Works 1.a by reading or using any part of this project Gutenberg Symbol Marque Commerciale Electronic Work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark / copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copy of Project Gutenberg Symbol Marque Commerciale Electronic Works in your possession. If you paid a fee for obtaining a copy of or access to a Project Gutenberg Symbol Marque Commerciale Electronic Work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.e.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg Symbol Marque Commerciale Electronic Works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg Symbol Marque Commerciale Electronic Works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg Symbol Marque Commerciale Electronic Works. See paragraph 1.e below. 1.c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg Symbol Marque Commerciale Electronic Works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work alone as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg Symbol Marque Commerciale mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg Symbol Marque Commerciale works in compliance with the terms of this agreement for keeping the Project Gutenberg Symbol Marque Commerciale name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg Symbol Marque Commerciale license when you share it without charge with others. This particular work is one of the few individual works protected by copyright law in the United States and most of the remainder of the world, included in the Project Gutenberg collection with the permission of the copyright holder. Information on the copyright owner for this particular work and the terms of use imposed by the copyright holder on this work are set forth at the beginning of this work. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg Symbol Marque Commerciale work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.e Unless you have removed all references to Project Gutenberg. 1.e.1
The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full project Gutenberg symbol marque commercial license must appear prominently whenever any copy of a project Gutenberg symbol marque commercial work, any work on which the phrase project Gutenberg appears, or with which the phrase project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restriction whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. 1.E.2 If an individual project Gutenberg symbol marque commercial electronic work is derived from texts not protected by US copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charge. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.E.1 through 1.E.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg symbol marque commercial trademark as set forth in paragraphs 1.E.8 or 1.E.9. 1.E.3 If an individual project Gutenberg symbol marque commercial electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.E.1 through 1.E.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg symbol marque commercial license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.E.4 Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg symbol marque commercial license terms from this work, or any file containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg symbol marque commercial. 1.E.5 Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.E.1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg symbol marque commercial license. 1.E.6 You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copy of a Project Gutenberg symbol marque commercial work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg symbol marque commercial website, www.gutenberg.org you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full Project Gutenberg symbol marque commercial license as specified in paragraph 1.E.1. 1.E.7 Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing,
copying or distributing any project Gutenberg symbol marque commerciale works unless you comply with paragraphe 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.8. You may charge a reasonable fee for copy of or providing access to or distributing project Gutenberg symbol marque commerciale electronic works provided that you pay a royalty fee of 20% of the gross profit you derive from the use of project Gutenberg symbol marque commerciale works calculated using the method you already use to calculate your applicable tax. The fee is owed to the owner of the project Gutenberg symbol marque commerciale trademark, BU et HAS agreed to donate royalty under this paragraph to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payment must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payment should be clearly marked as sent to the project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in section 4, information about donation to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. You provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that S// does not agree to the terms of the full project Gutenberg symbol marque commerciale license. You must require such a user to return or destroy all copy of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copy of project Gutenberg symbol marque commerciale works. You provide, in accordance with paragraph 1.f.3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. You comply with all other terms of this agreement for free distribution of project Gutenberg symbol marque commerciale works. 1.e.9. If you wish to charge a fee or distribute a project Gutenberg symbol marque commerciale electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the project Gutenberg symbol marque commerciale trademark. Contact the Foundation as set forth in section 3 below. 1.f.1.f.1 Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by US copyright law in creating the project Gutenberg symbol marque commerciale collection. Despite these efforts, Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic works, and the medium on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer code that damage or cannot be read by your equipment. 1.f.2 Limited warranty, disclaimer of damage, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.f.3, the project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the project Gutenberg symbol marque commerciale trademark, and any other party distributing a project Gutenberg symbol marque commerciale electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedy for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except those provided in paragraph 1.f.3. You agree that the Foundation,
the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.f.3 Limited right of replacement or refund. If you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a return explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your return explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.f.4 Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f.3, this work is provided to you as, with no other warranties of any kind, express or imply, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.f.5 Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain type of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provision. 1.f.6 Indemnity. You agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copy of Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg symbol marque commercial work. B. Alteration, modification, or addition or deletions to any Project Gutenberg symbol marque commercial work. And C. Any defective cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg symbol marque commercial. Project Gutenberg symbol marque commercial is synonymous with the free distribution of electronic works in format readable by the widest variety of computer including obsolete, old, middle-aged and new computer. It exists because of the effort of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reaching Project Gutenberg symbol marque commercial's goals and ensuring that the Project Gutenberg symbol marque commercial collection will remain freely available for generations to come. In 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg symbol marque commercial and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see section 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org.
Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501 c3 educational corporation organized under the laws of the state of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Fondation SEIN or Federal Tax Identification Number is 64 à 6 221 541. Contribution to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Fondation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, U84 116, 801, 596 à 1887. Email contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact. Section 4. Information about donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg symbol marque commercial depends upon and cannot survive without widespread public support and donation to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to $5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and money fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donation or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contribution from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donation from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. US laws alone swamp for small staff. Please check the Project Gutenberg web page for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. Général information about Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Works. Professor Michael S. R. was the originator of the Project Gutenberg symbol marque commerciale concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, he produced and distributed Project Gutenberg symbol marque commerciale e-books with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg symbol marque commerciale e-books are often created from several printed editions, all of which are confirmed and not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep e-books in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website which has the main page search facility, www.gutenberg.org.
This website includes information about Project Gutenberg symbol marque commercial, including how to make donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to read about new ebooks. The full Project Gutenberg license.